Sus dedos recorrieron mi espalda desnuda, como si buscaran memorizar cada rincón perdido de mi cuerpo. En sus brazos creí haber encontrado la eternidad, pero la eternidad, aprendí después, dura apenas un suspiro. Esta es la segunda parte de mi historia. Soy Alba. Y esta vez, el amor me dejaría cicatrices y un regalo que cambiaría mi vida para siempre. El pueblo dormía bajo un cielo limpio, sin nubes, como una sábana extendida de azul pálido. El viento olía a trigo recién segado, a leña vieja, a tierra mojada. Yo caminaba descalza por el patio de la pequeña casa de piedra, recogiendo la ropa tendida mientras el sol acariciaba mi piel con la ternura de un amante fiel. Dentro, él silbaba mientras preparaba el café. Su risa ronca llenaba las estancias como una brisa cálida. El camionero, mi refugio, mi nuevo comienzo. Habían pasado semanas desde aquella noche en la carretera, desde aquel abrazo robado a la oscuridad, desde aquel primer beso que me devolvió el alma al cuerpo. Ahora compartíamos una vida sencilla. Un huerto pequeño, un gallinero lleno de vida, un colchón gastado, donde cada noche sus manos dibujaban sobre mi piel mapas secretos que solo él sabía leer. Me llamaba mi ángel caído en susurros, mientras sus labios recorrían la curva de mi cuello. Yo me reía, acallando el viejo temor que a veces asomaba en mis sueños. Aquí, en este rincón olvidado del mundo, yo no era la monja perdida, no era la mujer rota, era simplemente Alba, mujer, amante, vida. Él trabajaba largas horas reparando maquinaria agrícola en talleres improvisados, ayudando a los campesinos que no podían pagar un mecánico de ciudad. Yo tejía bufandas que luego vendía en la feria local. Las noches eran nuestras, bajo las estrellas, hacíamos el amor como quien se aferra a la última oportunidad de ser feliz, lento, profundo, sagrado. Recuerdo una noche en particular. La luna estaba llena. El grano de trigo crujía bajo nuestros pies mientras, borrachos de vino y de deseo, rodamos sobre la hierba húmeda del patio. Él me desnudó allí mismo, riendo bajo, como un lobo satisfecho. Yo me rendí a su cuerpo con una confianza ciega, dejando que el frío de la tierra y el calor de sus manos me moldearan de nuevo. Sus embestidas eran firmes, rítmicas, como una oración antigua que mis huesos reconocían sin necesidad de palabras. Y yo respondía con gemidos ahogados, con uñas clavadas en su espalda, con piernas que lo ataban a mí como raíces profundas. En aquellos momentos nada existía fuera de nosotros, ni el pasado, ni la culpa, ni el futuro. Solo la certeza brutal de dos cuerpos encontrándose al borde mismo de la eternidad. Cuando terminamos, tendidos uno sobre el otro, él me acarició el vientre con una ternura inusual. «Aquí», susurró, besando mi ombligo. «Aquí podría nacer nuestro milagro». Me reí, sin creerlo del todo. Éramos demasiado salvajes, demasiado libres, demasiado fugaces para soñar en voz alta. Y sin embargo, aquella noche, bajo la luna, sentí algo nuevo germinar dentro de mí, una semilla invisible, un latido diferente, algo que no sabía nombrar, pero que cambiaría mi vida para siempre. Los días pasaban como páginas arrastradas por un viento suave. No había relojes en nuestra vida, ni prisas, ni calendarios marcados. Solo amaneceres dorados, tardes de trabajo compartido, noches largas bajo el mismo techo, el mismo cielo, la misma respiración acompasada. Cada mañana, él salía temprano con su camión oxidado, dejando tras de sí un eco de motor ronco que se perdía entre los campos. Yo me quedaba cuidando de nuestra pequeña parcela, recogiendo tomates maduros, remendando camisas viejas, acariciando al gato callejero que había adoptado como uno más de la familia. Esperaba su regreso como quien espera el regreso del mar. Por la tarde, cuando escuchaba el crujir de la grava en el camino, mi corazón se encendía como una lámpara olvidada. Corría hacia la puerta, me quitaba el delantal, me soltaba el cabello, y allí estaba él, con su camiseta manchada de grasa, sus botas polvorientas, su sonrisa torcida de hombre cansado pero feliz. Traía regalos sencillos, una barra de pan caliente, un manojo de flores silvestres,
un libro usado encontrado en algún mercadillo, y a veces, sin decir palabra, me levantaba en brazos y me llevaba hasta el dormitorio, dejándome caer en la cama con una risa ronca que hacía vibrar las paredes. Hacíamos el amor como dos criaturas salvajes que se han encontrado en mitad del bosque. Sus manos eran rudas, pero sus caricias llenas de una ternura que me desgarraba. Recorría mi cuerpo como quien explora un territorio amado, sin mapas, sin prisas. Yo me abría a él sin miedo, entregándole no solo mi cuerpo, sino también todos mis silencios, todas mis heridas antiguas. Después, tendidos entre las sábanas arrugadas, hablábamos de todo y de nada, de sueños, de lugares que queríamos conocer, de una vida sencilla construida con las manos, lejos del ruido del mundo. A veces, en esas charlas susurradas, él me acariciaba el vientre distraídamente, como si intuyera algo que yo aún no sabía nombrar. «Tendremos un hijo, Alba», decía, medio en broma, medio en serio. «Un hijo fuerte como la tierra». Yo me reía, acallando la punzada de miedo que me atravesaba fugazmente. ¿Podía realmente pertenecerme esa felicidad? ¿Podía una mujer como yo, marcada por el pasado, merecer un futuro tan limpio, tan lleno de promesas? Me convencía de que sí, que el amor, a veces, reparaba lo que la vida había roto, que bajo ese cielo inmenso y azul yo podía empezar de nuevo. Había tardes en que salíamos a caminar sin rumbo, tomados de la mano, hablando poco, dejando que el viento jugara con nuestros cabellos. Él me contaba historias de carretera, de tormentas nocturnas y amaneceres solitarios en estaciones de servicio olvidadas. Yo le hablaba de mi infancia en un hogar frío, de mis años enclaustrados tras los muros de un convento, de los sueños que había enterrado bajo capas de obediencia y silencio. Él me escuchaba en silencio, apretándome la mano, besándome la frente, como quien jura sin palabras que nunca me dejaría sola. Y yo quería creerlo. Quería creer que esa vida simple, imperfecta, llena de polvo y ternura, era suficiente, que bastaba con amarnos bajo el mismo cielo, sin promesas, sin juramentos, solo con la certeza diaria de volver a encontrarnos al final de cada jornada. Pero la vida, como la tierra seca, siempre esconde grietas bajo la superficie. Grietas que tarde o temprano terminan por abrirse. Aunque por ahora yo cerraba los ojos, apretaba su mano y me decía a mí misma que éramos invencibles, que nada podría rompernos, que el amor era suficiente. La rutina, al principio, fue un bálsamo, la misma taza de café en la mañana, la misma caricia fugaz en la cintura antes de salir, la misma promesa lanzada al aire. Vuelvo antes del anochecer. Durante un tiempo bastó. Yo encontraba paz en esos gestos repetidos, como quien se arropa con una manta gastada pero querida. Cada despedida era un te quiero, sin palabras. Cada regreso, una fiesta sencilla bajo la puerta de madera. Pero los días empezaron a alargarse. Primero fueron pequeños retrasos, una llamada rápida desde una estación de servicio, una excusa apresurada, una risa nerviosa. «Se me hizo tarde, cariño», decía besándome la frente. «Mucho tráfico», le creí. Quise creerle. Después comenzaron los fines de semana lejos. «Hay más trabajo ahora», me explicó una noche, mientras deshacía su mochila con movimientos bruscos. «Mejor para nosotros, ¿no? Más dinero, más futuro». Asentí, recogiendo su ropa sucia, escondiendo en la sonrisa el pequeño pinchazo de desilusión. Me repetía que era normal, que los hombres de su oficio vivían así, que yo había elegido esta vida, esta libertad, y que debía abrazarla con todo lo que traía consigo. Pero en la oscuridad de mi habitación, sola, tendida en una cama que parecía demasiado grande, empezaba a preguntarme cuándo había cambiado el color de nuestros días. El silencio, ese invitado discreto, se instaló entre nosotros. Durante las cenas hablábamos menos. O él hablaba solo de motores, de entregas, de clientes difíciles. Mis historias de jardín, de libros leídos en las tardes de lluvia, quedaban en mi garganta, como semillas sin tierra fértil donde caer. Había noches en que me abrazaba con la misma fuerza de siempre. Su cuerpo seguía buscando el mío en la oscuridad, reclamándolo como un náufrago a su isla. Pero yo sentía, en su tacto, una prisa que antes no estaba, una ansia diferente, menos ternura, más hambre, una necesidad de poseer,
de asegurarse de que aún estaba allí. No un reencuentro, sino una verificación silenciosa. Y yo me dejaba llevar, porque aún lo amaba, porque aún creía que era mío, porque aún no quería ver las grietas que se abrían bajo mis pies. Una tarde, mientras cosía en el porche, vi llegar su camión cubierto de polvo. Él bajó con una sonrisa cansada, un ramo de flores silvestres en la mano. Corrí a su encuentro, el corazón latiéndome en las sienes, pero al abrazarlo, al sentir su olor, una nota extraña me golpeó. Un perfume dulce, ajeno, un aroma que no era mío. Me aparté levemente, buscando sus ojos. Él evitó mi mirada, acariciándome el cabello con torpeza. «Te he echado de menos, mi niña», murmuró, depositando las flores en mis manos. Apreté el ramo contra mi pecho, forzando una sonrisa. No pregunté, no esa noche, no aún. La sospecha se instaló en mí como una semilla negra, una semilla que sabía que crecería, que echaría raíces profundas, que terminaría por desgarrarme desde dentro. Pero por ahora me aferré a la ilusión, al recuerdo de los días dorados, al eco de su risa envolviéndome bajo el mismo cielo, y recé, en silencio, para que fuera suficiente, para que el amor, de alguna manera, pudiera salvarnos de nosotros mismos. El viento soplaba fuerte aquella noche. La vieja casa crujía en sus cimientos como un barco a la deriva. El fuego de la chimenea lanzaba destellos anaranjados sobre las paredes agrietadas. Yo me había acurrucado en el sillón grande, una manta cubriéndome las piernas, un libro olvidado en las manos. Él aún no regresaba. Había prometido estar en casa para la cena. Una promesa más. Las agujas del reloj parecían arrastrarse por el aire espeso, marcando cada minuto como un latido doloroso. Afuera, los grillos cantaban bajo la luna oculta. Dentro de mí, otro canto resonaba, el murmullo sordo de la duda. Recordé su olor esa última vez, el perfume dulce, las flores marchitas en mis manos. Recordé su mirada esquiva, su beso demasiado rápido, su sonrisa forzada. Number no era solo el cansancio, era algo más, algo que no quería nombrar aún, algo que me atenazaba la garganta cada vez que pensaba en él, lejos de mí, en brazos de otra. Me levanté del sillón y me acerqué a la ventana, apartando la cortina. La carretera de tierra serpenteaba bajo la luz de la luna, vacía, interminable. En algún lugar más allá de esa curva, mi hombre dormía, reía, quizá tocaba otra piel. Sentí una punzada aguda en el vientre, una punzada real. Me llevé la mano al estómago. Había estado sintiendo náuseas por las mañanas. Un cansancio extraño, un retraso que no quería admitir. Pero esa noche, frente a la ventana, mientras el viento gemía contra los postigos, supe. Dentro de mí, una vida empezaba a latir. Un hijo, nuestro hijo. Mi corazón se desbordó en un torbellino de amor y de miedo. Quise imaginar su reacción. Quise creer que sonreiría, que me levantaría en brazos como la primera vez, que construiríamos juntos un hogar aún más fuerte. Pero la sombra de la sospecha ensombreció mi alegría. ¿Qué futuro podría ofrecernos un hombre que ya empezaba a irse antes de haberse quedado del todo? Me senté de nuevo, abrazándome las rodillas. El fuego crepitaba en la chimenea. Las lágrimas rodaban silenciosas por mis mejillas. No quería odiarlo, no podía odiarlo. Había sido mi refugio, mi resurrección, pero la realidad se imponía como un puño cerrado. Algo se rompía entre nosotros, y yo no podía detenerlo. Esa noche dormí sola, envuelta en la manta, con una mano en el vientre, susurrando palabras de amor a una vida diminuta que no entendía aún todo el peso de su existencia. La esperanza y el miedo luchaban en mi pecho. El amor y la traición bailaban una danza silenciosa en mi corazón cansado. Y en la oscuridad, juré que, pasara lo que pasara, protegería a ese pequeño milagro, aunque tuviera que hacerlo sola, aunque el precio fuera mi propio corazón roto. El alba llegó envuelta en una neblina espesa. Los rayos del sol apenas lograban romper la cortina de humedad que cubría el pueblo. Yo me desperté temprano, con la sensación de que algo importante estaba a punto de suceder. Mi vientre era una promesa silenciosa, bajo la vieja bata de algodón.
Cada latido, cada pequeño malestar, me recordaba que ya no era solo yo, que dentro de mí, otro corazón empezaba a reclamar su lugar en el mundo. Pasé la mañana limpiando la casa compulsivamente. Sacudí alfombras, froté ventanas, lavé ropa, como si al borrar el polvo de las cosas pudiera borrar también el polvo que empezaba a acumularse sobre mi alma. Cerca del mediodía decidí bajar al pueblo a comprar algo de pan. La pequeña tienda estaba casi vacía. La dependienta, una mujer de edad madura con un moño apretado y ojos de hurón, me recibió con una sonrisa tensa. Sentí, en el aire cargado de ese lugar, un murmullo invisible, un peso. Mientras elegía unas manzanas arrugadas, oí dos voces susurrando en un rincón. La vieron anoche en el bar, abrazada a esa rubia del pueblo de al lado. ¿Y qué esperaba ella? ¿Que un hombre como ese se conformara con una mujer salida de un convento? Una risa seca, cruel. Sentí que la sangre me abandonaba el rostro. Mis manos temblaron sobre la cesta. Me obligué a mantenerme erguida, a no mostrar ninguna emoción. Pagué el pan con gestos automáticos y salí a la calle como un fantasma. El aire fresco no consiguió despejar la niebla que se había instalado en mi mente. Caminé sin rumbo durante un rato, bordeando los campos resecos, los olivares torcidos por el viento. Mis pasos me llevaron, casi sin querer, hasta la taberna del pueblo. Una casucha vieja, de paredes encaladas y techos bajos. No era un lugar para soñadores. Era un refugio para hombres solitarios, para promesas rotas. Desde fuera, vi su camión aparcado de través, como si hubiera llegado con prisas, como si no hubiera tenido tiempo ni de colocarlo bien. Mi corazón latía desbocado. Mis pies, sin embargo, me llevaron hacia la puerta. La abrí despacio, con el crujido de las bisagras resonando en mis oídos como un trueno. Dentro, el humo de los cigarrillos flotaba en el aire pesado. Y allí estaba él, mi hombre, mi amante, mi hogar. Sentado en un rincón oscuro, demasiado cerca de una mujer de cabellos rubios, que reía con la cabeza echada hacia atrás, mientras sus dedos acariciaban el antebrazo de él con familiaridad. Él también reía, una risa que yo no conocía, una risa que no me pertenecía. Me quedé allí, en el umbral, sin ser vista, observándolos como se observa a dos extraños. Y en ese momento lo supe. Supe que ya no éramos nosotros, que nosotros había dejado de existir hacía tiempo, que yo era apenas un recuerdo tenue en su memoria de hombre errante. No lloré, no grité, no hice una escena, solo me di la vuelta. Y caminé bajo el sol cruel de mediodía, con el vientre ardiendo, con el corazón deshilachándose en cada paso. Cuando llegué a casa, cerré la puerta tras de mí con llave. Me desplomé en el suelo, abrazándome el vientre, y entre lágrimas silenciosas le prometí a esa vida diminuta: no te fallaré, no me fallaré. Aunque el mundo se caiga, tú y yo nos tendremos. Desde ese día dejé de esperar su regreso, dejé de preguntar, dejé de fingir. Empecé a construir, piedra sobre piedra, la fortaleza que necesitaría para criar sola al hijo que crecía en mi interior, aunque doliera, aunque asustara, porque a veces la verdadera fuerza no está en seguir amando a quien te rompe, sino en aprender a amarte a ti misma y a aquello que traes al mundo como un acto supremo de esperanza. La noticia corrió como el viento entre las callejuelas polvorientas del pueblo. La monja caída, la pecadora, la mujer sola que cargaba en su vientre el fruto de un amor ilegítimo. No hacía falta que dijeran mi nombre en voz alta. Bastaba con las miradas de reojo, los susurros a media voz, las risitas ahogadas cuando pasaba por la plaza del mercado. Yo caminaba con la cabeza alta, la espalda recta, el vientre creciendo bajo mis vestidos anchos. Cada paso era una declaración de guerra silenciosa, una afirmación de vida. La casa de piedra, nuestro antiguo refugio de amor, se convirtió en mi fortaleza. Planté girasoles en el jardín delantero, arreglé las ventanas rotas, pinté las paredes de un blanco nuevo, brillante, que reflejaba la luz del sol como un grito de esperanza. El hambre y el miedo se instalaban algunas noches junto a mí, como perros callejeros que no podía espantar.
No había dinero suficiente. No había manos que me ayudaran, solo las mías, y la promesa sagrada que había hecho: proteger a ese pequeño ser que crecía en mi interior, contra el mundo entero si era necesario. Hubo días especialmente duros, días en los que la soledad pesaba tanto como una losa, en los que la falta de un abrazo, de una palabra amable, me desgarraba por dentro. Pero también hubo gestos pequeños, inesperados. Una anciana que me dejaba un cesto de verduras en la puerta, sin decir palabra. Un joven del mercado que me regalaba pan del día anterior, envuelto en papel marrón. Una niña que me sonreía tímidamente al cruzarnos en el camino. Eran migajas de bondad, pequeñas luces en medio del túnel. Me aferraba a ellas como quien se aferra a la última rama en medio de un río crecido. El camionero no volvió, no llamó, no escribió, no preguntó. Se desvaneció como un sueño roto, y en el fondo yo lo agradecí, porque su ausencia me obligaba a ser más fuerte, más dura, más mía. Las noches eran largas, el viento azotaba los postigos, la madera crujía bajo el peso del invierno que se acercaba. Yo me acurrucaba junto al fuego, tejiendo mantas pequeñas de lana, hablándole al hijo que aún no había visto la luz. Le contaba historias de mares lejanos, de montañas doradas, de campos infinitos. Le prometía que, aunque el mundo a veces fuera cruel, él sería amado, él sería deseado, él sería mi razón para seguir respirando. Y en esos susurros nocturnos tejía también mi propia red de salvación, porque entendí, en esos días duros, que la vida no espera a que estemos listos, que a veces nos arroja al abismo y nos enseña a volar en mitad de la caída. El invierno llegó temprano aquel año. El viento bajaba de las montañas como cuchillos de hielo, cortando el aire en jirones. La casa crujía bajo su fuerza, pero el fuego de la chimenea nunca se apagaba. Dentro, en ese pequeño mundo que había construido con mis propias manos, esperaba. Mi vientre, grande y pesado, era un universo entero, latiendo con una vida que reclamaba su lugar. Los dolores comenzaron en una madrugada de enero, un tirón sordo en las entrañas, un latido acelerado en las sienes, un sudor frío en la frente. Sabía que había llegado el momento. No había nadie a quien llamar, nadie que viniera a sujetarme la mano, nadie que me susurrara palabras de aliento en la oscuridad. Estaba sola, pero también estaba lista. Extendí mantas limpias sobre la cama, preparé agua caliente en una palangana, apreté los dientes y me aferré a los barrotes del cabecero cuando la primera contracción me dobló sobre mí misma. El dolor era brutal, antiguo, primitivo, un rugido de la tierra abriéndose paso a través de mi cuerpo. Grité como nunca había gritado, no de miedo, no de rabia, de fuerza, de vida. Horas después, cuando creí que ya no podía más, cuando sentí que el mundo entero se estrechaba hasta ser apenas un hilo de luz, en medio de la oscuridad, llegó un llanto, fuerte, claro, victorioso. Tomé al niño entre mis manos temblorosas, aún cubierto de sangre y vida. Lo acerqué a mi pecho, sintiendo su calor, su aliento, su fragilidad inmensa. Y lloré por él, por mí, por todo lo perdido y todo lo encontrado. Era un niño fuerte, pequeño, pero con los puños cerrados como dos promesas. Lo envolví en una manta de lana y me tendí junto a él, sin fuerzas ya para llorar más. El fuego crepitaba suavemente en la chimenea, la tormenta rugía afuera, pero dentro de la casa, dentro de mi corazón, se había encendido una luz nueva, una que no dependía de nadie más, una que era solo nuestra, mi hijo, mi razón, mi victoria. Afuera, el mundo podía seguir girando indiferente, las lenguas podían seguir susurrando veneno, pero en ese pequeño rincón de mundo, en esa casa vieja de piedra y sueños, había nacido una nueva historia, la nuestra, y yo supe, con la certeza absoluta de quien ha visto la muerte y ha elegido la vida, que no estábamos solos, que nunca más lo estaríamos, porque en sus ojos, tan oscuros como la tierra húmeda, vi reflejada toda la esperanza del mundo. Los primeros meses fueron una danza agotadora entre el hambre, el sueño roto y el llanto. Mi hijo, al que llamé Mateo, por su sonido firme y dulce a la vez,
Lloraba a todas horas, buscando mi pecho, buscando calor, buscando respuestas que yo apenas sabía darle. No había manuales para esto. No había reglas ni promesas. Solo había amor. Un amor feroz, salvaje, que me sostenía cuando las piernas me flaqueaban, cuando la leche apenas alcanzaba, cuando el cansancio me hacía ver destellos en la oscuridad. Las noches eran las más duras. El viento seguía golpeando los postigos. La lluvia dibujaba ríos en los cristales sucios. Y yo, sentada en la vieja mecedora, me balanceaba con Mateo en brazos, susurrándole canciones que apenas recordaba de mi infancia. Canciones de esperanza, de raíces profundas, de sueños sembrados en tierra dura. A veces al mirarlo dormir, sentía una oleada de ternura tan inmensa que me cortaba la respiración. ¿Cómo era posible que algo tan pequeño pudiera contener tanto significado? Tanta vida, tanta salvación. El pueblo seguía mirando de reojo, seguía susurrando, seguía contando los días, las semanas, los meses. A la salida de la iglesia, en el mercado, en la fuente. No importaba, ya no me importaba. Mi mundo se había reducido, o tal vez se había expandido, a ese niño que olía a leche tibia y a promesas nuevas. Trabajaba la tierra con las manos cuando Mateo dormía. Plantaba hortalizas en la huerta, vendía bufandas tejidas en las ferias, cambiaba huevos por leche, lavaba ropa para las ancianas del pueblo a cambio de monedas contadas. Era una vida dura, sí, pero también era nuestra vida, nuestra elección, nuestra resistencia. Mateo crecía fuerte. Sus ojos oscuros seguían cada movimiento mío con una seriedad que me conmovía hasta las lágrimas. Cuando sonreía, esa sonrisa tímida, desdentada, que parecía encender la habitación entera. Sentía que todo valía la pena. Cada lágrima, cada noche en vela, cada puerta cerrada en mi cara, todo. Cada pequeña victoria era una raíz más profunda que echábamos en esa tierra que nos rechazaba y nos alimentaba a la vez. Porque entendí que las raíces no crecen en el viento favorable, crecen en la tormenta. Se aferran con uñas invisibles a la tierra dura, a la vida áspera, y resisten. Así éramos Mateo y yo, raíces en la tormenta, invencibles en nuestra fragilidad, indestructibles en nuestro amor. El tiempo, ese escultor silencioso, fue moldeando nuestras vidas a su antojo. Los días se convirtieron en meses, los meses en años. Mateo creció como una espiga salvaje, fuerte y flexible, capaz de doblarse sin quebrarse bajo el peso de las tormentas. Desde pequeño, demostró una curiosidad insaciable. Sus ojos, grandes y oscuros como la tierra mojada, absorbían cada detalle, cada palabra, cada susurro del mundo que nos rodeaba. Mientras otros niños perseguían cometas hechas de harapos, Mateo se sentaba bajo la sombra del olivo viejo, hojeando los libros gastados que había logrado rescatar del mercadillo del pueblo. Aprendió a leer antes de cumplir los 5 años. Devoraba las páginas como quien bebe agua tras una larga sed. ¿Por qué el cielo es azul, mamá?, me preguntaba de repente, mientras tejía o amontonaba leña. Porque así quiso Dios, le respondía, sonriendo, agradeciendo en silencio aquel milagro que me había sido concedido. Nunca tuvo muchos amigos. Los otros niños lo miraban de reojo, igual que sus padres me miraban a mí. Pero a Mateo no parecía importarle. Su mundo era más grande que las callejuelas polvorientas, más vasto que los límites invisibles que el pueblo intentaba imponerle. Cada tarde, después de ayudarme en el huerto o en las tareas de la casa, se sentaba a estudiar, horas enteras. A veces hasta que las velas se consumían y el humo de la mecha quemada impregnaba la casa con su aroma dulce y triste. Veía en él una determinación que me dejaba sin aliento, una fuerza silenciosa que no venía de mí, ni del hombre que una vez me amó y me abandonó, sino quizá de algo más grande, algo sembrado en su alma desde antes de nacer. Cuando cumplió los 10 años, la maestra del pueblo vino a buscarme a casa. Una mujer enjuta, de rostro duro pero ojos sorprendidos. «¿Este niño?», dijo, sosteniendo en la mano un cuaderno lleno de fórmulas y palabras escritas con letra perfecta. «Este niño es diferente. Debe seguir estudiando. Debe salir de aquí». Sentí un nudo en la garganta. Salir, dejarlo ir. Pero también supe, en ese mismo instante,
que era lo correcto, que no podía permitir que las murmuraciones, las paredes bajas y los sueños cortados le robaran las alas. Así que, poco a poco, empecé a juntar monedas. Vendí mantas, verduras, incluso la vieja lámpara de aceite de mi abuela. Cada centavo era una piedra en el camino que Mateo estaba destinado a recorrer. Él nunca se quejó, nunca pidió. Solo me abrazaba cada noche, su rostro escondido en mi cuello, y susurraba: «Te lo prometo, mamá. Te haré sentir orgullosa». Y yo ya lo estaba. Desde el primer latido, desde el primer llanto, desde el primer instante en que supe que mi amor, mi sacrificio, mi dolor, no habían sido en vano. Mi hijo, mi Mateo, el hijo del viento, el que había nacido para volar, más allá de los límites invisibles que intentaron imponernos. La mañana en que Mateo partió, el pueblo despertó cubierto de una niebla densa. Una niebla que se enroscaba entre las calles estrechas como un suspiro contenido. Yo me había levantado antes del alba. Había preparado una cesta con pan tierno, queso y un frasco pequeño de miel. Un trozo de hogar para que llevara consigo. Mateo, con su mochila gastada y su chaqueta heredada de algún campesino generoso, parecía más hombre que niño. Sus ojos oscuros, tan parecidos a los míos, brillaban de emoción y de miedo. Intentaba disimularlo, claro. Se mantenía erguido, valiente, como quien se prepara a enfrentar el mundo con las manos desnudas. Pero yo lo conocía mejor que nadie. Yo sentía su corazón golpear desesperado bajo esa camisa mal planchada. Nos sentamos juntos en el porche, mirando cómo el sol luchaba por abrirse paso entre la bruma. No hablamos mucho. Las palabras, a veces, son inútiles cuando el alma se desborda. Le alisé el cabello con los dedos, como hacía cuando era pequeño. Le acaricié las mejillas, sintiendo bajo mi palma la incipiente sombra de su barba futura. «Recuerda quién eres, hijo mío», le susurré, con la voz quebrada. «Recuerda de dónde vienes, y no dejes que el mundo te cambie». Él asintió, mordiéndose los labios para no llorar. El autobús que lo llevaría al instituto de la ciudad llegó envuelto en un rugido sordo. Un vehículo polvoriento, con ventanillas empañadas y un conductor adormilado que no nos miró ni una vez. Mateo recogió su mochila, la colgó al hombro y me abrazó con toda la fuerza de sus brazos aún adolescentes. «Te prometo que haré algo grande, mamá», me dijo al oído. «Te sacaré de aquí». Yo sonreí, tragándome las lágrimas. No necesitaba que me sacara de ningún sitio. No necesitaba riquezas, ni casas grandes, ni aplausos. Mi mayor riqueza ya la tenía entre mis brazos. Mi mayor orgullo ya había nacido de mí. Lo vi subir al autobús, buscando un asiento junto a la ventana. Lo vi apretar la frente contra el cristal, saludándome con la mano mientras el vehículo se alejaba por el camino de tierra. Me quedé allí, de pie, con el delantal manchado de harina, viendo cómo desaparecía entre la niebla. Solo cuando el autobús se perdió de vista, permití que las lágrimas brotaran libres. No eran lágrimas de tristeza, eran lágrimas de amor, de gratitud, de esperanza, porque sabía, con una certeza, que ardía en mis entrañas como una llama sagrada, que Mateo encontraría su lugar en el mundo, que todo el dolor, toda la soledad, todo el sacrificio valdría la pena, que de alguna manera las raíces plantadas en aquella tierra árida habían dado fruto, y que aunque el mundo me hubiera querido pequeña y silenciosa, yo había creado vida. Había creado un futuro, había creado luz. La casa quedó vacía tras la partida de Mateo. El silencio, antes lleno de risas, de pasos apresurados, de voces que se entrelazaban en las noches de invierno, se volvió un peso denso sobre las paredes encaladas. Al principio, el dolor de su ausencia era como un eco que golpeaba cada rincón. Ponía un plato de más en la mesa. Abría la boca para llamarlo y recordaba en el último segundo que ya no estaba. El viento, cómplice silencioso de mis nostalgias, susurraba entre las rendijas de las ventanas. Y en esos susurros empecé a escuchar algo más, algo antiguo, algo olvidado, una voz que no venía de afuera, sino de muy dentro. La voz de Dios, no el Dios severo y castigador que me habían enseñado en los años de convento.
No el Dios de la culpa, del pecado, de la penitencia eterna, sino un Dios más simple, más humano, un Dios que hablaba en el crujir de la madera vieja, en el perfume del pan recién horneado, en el calor tibio de una taza de té entre las manos cansadas. Un Dios que no me pedía perfección, ni sacrificios imposibles, solo presencia, solo gratitud, solo amor. Comencé a caminar cada tarde hasta la pequeña capilla del pueblo, una construcción humilde, de piedras irregulares y vitrales rotos. Me sentaba en la última banca, sola, dejando que la luz dorada del atardecer pintara mi rostro de esperanza. No recitaba oraciones aprendidas. No pedía nada, solo me sentaba, solo respiraba, solo agradecía. Por la vida, por el dolor, por el amor que había conocido, aunque fuera efímero, por Mateo, por cada amanecer que aún me era concedido. La gente del pueblo, acostumbrada a etiquetarme como la pecadora redimida, murmuraba entre dientes al verme entrar en la capilla. Me saludaban con cabeceos tensos, con miradas cargadas de prejuicio y asombro. No importaba. Había dejado de necesitar su aprobación. Había aprendido que la verdadera fe no se mide en palabras bonitas, ni en gestos teatrales. Se mide en la capacidad de seguir amando, de seguir creyendo, de seguir levantándose. Cada domingo encendía una vela por Mateo, por su viaje, por su destino, por su corazón. Y cada noche, antes de cerrar los ojos, susurraba un gracias tembloroso al cielo estrellado, por la fuerza de resistir, por la oportunidad de empezar de nuevo, por el don inmenso de ser madre, y así, sin darme cuenta, sin rituales pomposos ni milagros espectaculares, volví a la fe, una fe sencilla, descalza, hecha de tierra, de lágrimas, de pan caliente y abrazos rotos, una fe que no me exigía renunciar a mis recuerdos, ni repudiar mi historia, porque entendí, por fin, que Dios no me pedía olvidar, sino abrazarlo todo, incluso aquello que me había roto, incluso aquello que aún dolía, porque en cada grieta, en cada herida, en cada cicatriz, había un susurro de eternidad. Y en mi corazón cansado, pero lleno de amor, supe que no estaba sola. Nunca lo había estado. Los años pasaron, como hojas llevadas por el viento. Cada estación traía consigo nuevas cartas escritas con letra firme y madura. Mateo me contaba sus logros, sus fracasos, sus miedos. Me hablaba de noches enteras de estudio, de exámenes que parecían imposibles, de momentos en los que sintió que flaqueaba. Pero también me hablaba de su determinación, de ese fuego silencioso que había crecido dentro de él desde niño, alimentado por la tierra dura, por las lágrimas calladas, por el amor incondicional. Yo le respondía siempre con cartas largas, torpes, llenas de consejos sencillos y de bendiciones silenciosas. Cada letra mía llevaba escondido un pedazo de pan recién horneado, un atardecer polvoriento, una caricia nunca olvidada. El pueblo seguía igual. Los mismos rostros curtidos por el sol, las mismas miradas cargadas de silencios antiguos. Pero yo ya no esperaba su aprobación. Mi mundo giraba alrededor de las noticias que venían de la ciudad. Un día llegó una carta diferente, una carta breve, escrita con prisas, como si las palabras no pudieran contener la emoción que las impulsaba. «Mamá, me gradué. Soy abogado, y todo es gracias a ti». Me quedé mucho tiempo sentada en el porche, la carta temblando entre mis dedos. Leía y releía aquellas palabras simples. Sentía que todo el dolor, todo el sacrificio, todo el miedo y la soledad se disolvían como sal en el agua. Mateo lo había logrado. Habíamos roto la cadena, habíamos vencido. Un par de semanas después, lo vi bajar del autobús que traqueteaba por el camino polvoriento. No era ya el niño que había visto partir años atrás. Era un hombre, alto, con la frente alta, el andar seguro. Llevaba un traje sencillo, un maletín gastado en la mano y una sonrisa que iluminaba el mundo entero. Corrió hacia mí. Me abrazó con fuerza, levantándome del suelo como hacía de niño. Sentí su pecho temblar contra el mío. «Mamá», susurró, con la voz rota de emoción. «Lo logré, lo logramos».
Nos sentamos juntos en el porche, bajo el mismo cielo que había sido testigo de todas nuestras batallas. Me contó cómo había conseguido trabajo en un bufete importante, cómo había conocido a una joven, hija de una familia respetada, que compartía sus sueños y su amor por la justicia. Me habló de planes, de bodas, de nuevos comienzos, y yo lo escuchaba con lágrimas silenciosas, resbalando por mis mejillas arrugadas. Ningún número de tristeza, no de nostalgia, sino de gratitud infinita, porque entendía, con una claridad luminosa, que la vida, a pesar de todo, había valido la pena. Cada noche sola, cada comida escasa, cada lágrima escondida, todo había sido la semilla de este momento, de este hombre que era mi sangre, mi carne, mi esperanza hecha carne. Cuando el sol se ocultó tras las colinas doradas y las primeras estrellas comenzaron a titilar en el cielo, tomé la mano de Mateo entre las mías. La sentí fuerte, cálida, viva, y supe, en lo más profundo de mi alma, que había cumplido mi misión. Había traído luz al mundo. Había sembrado amor en tierra estéril. Había dejado una huella que ni el tiempo, ni la muerte, podrían borrar. El día de la boda amaneció tibio y dorado, como si el propio cielo quisiera bendecir aquella unión. Desde la pequeña casa de piedra, vi levantarse el sol entre los campos resecos, tiñendo de cobre los tejados del pueblo. Me vestí con mis mejores ropas. Un vestido sencillo, de lino blanco, tejido por mis propias manos durante las noches largas de invierno. No necesitaba joyas, no necesitaba ornamentos. Llevaba el corazón henchido de un orgullo y una gratitud que brillaban más que cualquier adorno. La iglesia del pueblo, aquella vieja capilla de vitrales rotos y bancos astillados, había sido adornada con flores silvestres, margaritas, lavanda, rosales enredados en cintas de yute, una belleza humilde, auténtica, igual que nuestra historia. Mateo, de pie junto al altar, me buscó con la mirada cuando entré. Nuestros ojos se encontraron, y en su sonrisa vi todo lo que habíamos sido, todo lo que habíamos superado, todo lo que habíamos conquistado. La joven que caminaba hacia él, Clara, la hija de una familia respetada, de ojos brillantes y risa fresca, llevaba un vestido sencillo también, de encaje antiguo, como si ambos supieran que el lujo verdadero estaba en sus corazones, no en las apariencias. La ceremonia fue breve, palabras sencillas, promesas profundas. Cuando pronunciaron sus votos, sentí que algo en mí se cerraba, no con tristeza, sino con la dulzura de un ciclo que encuentra su final natural. Había sembrado, había cuidado, había esperado, y ahora veía florecer la vida delante de mis propios ojos. En el pequeño banquete que siguió a la ceremonia, bajo un toldo improvisado en la plaza del pueblo, los rostros conocidos sonreían, los murmullos antiguos parecían haber sido barridos por el viento nuevo. Los mismos que una vez me señalaron con el dedo, ahora alzaban sus copas en brindis discretos. La vida, pensé, siempre encuentra la manera de redimirse a sí misma. Mateo bailó conmigo una sola pieza, una música lenta, de acordeón desafinado y voces gastadas. Apoyé mi mejilla en su hombro, recordando el peso de su cuerpecito en mis brazos de madre joven. «Gracias, mamá», me susurró al oído. «Gracias por no rendirte nunca». Apreté sus dedos, incapaz de responder con palabras, porque el amor verdadero, ese que nace de la entrega total, de la renuncia silenciosa, de la fe ciega en el otro, no necesita discursos, solo miradas, solo lágrimas escondidas, solo abrazos que sostienen el mundo entero. Cuando la fiesta terminó y el sol se escondió tras las montañas, regresé sola a casa. Encendí una vela en la ventana, una luz pequeña, temblorosa, pero firme, la misma que había encendido cada noche en mis peores días, la misma que ahora brillaba para recordar que la esperanza, sembrada con amor, da frutos que trascienden las heridas, las pérdidas, los inviernos más largos. Miré al cielo, cubierto de estrellas, y supe que no estaba sola, que nunca lo había estado, que cada paso, cada caída, cada resurrección me había traído hasta aquí, a este momento perfecto, a este regalo inmenso, mi hijo, su vida, nuestra historia,
una historia escrita bajo un cielo de promesas. Los años, esos artesanos silenciosos, fueron pintándome el cabello de hilos de plata y arrugando mi piel como el pergamino de una historia larga. La casa seguía en pie. Las paredes, ahora cubiertas de hiedra, parecían abrazar los recuerdos en cada grieta. El viejo olivo en el patio había crecido torcido, como yo, sobreviviendo a las tormentas, a los veranos secos, a los inviernos crueles. Cada mañana abría las ventanas y dejaba que el aire fresco llenara la casa. El olor a tierra mojada, a pan horneado en hornos viejos, a flores silvestres, era un himno silencioso de gratitud. Mateo venía a visitarme siempre que podía. Llegaba con Clara, con sus manos grandes llenas de abrazos, con historias de juicios ganados, de vidas cambiadas, de sueños cumplidos. Se sentaba a mi lado en el porche, igual que cuando era niño, escuchando mis silencios con el respeto de quien sabe que en ellos habitan respuestas que no pueden ser dichas en voz alta. Yo les preparaba pan con aceite, miel, queso fresco, pequeños regalos de un mundo que había aprendido Asur a amar en su sencillez. Veía en sus ojos el reflejo de todo aquello que había soñado alguna vez. Un hombre bueno, un corazón noble, un alma libre, y mi pecho se llenaba de un orgullo tan grande, tan sereno, que no cabía en las palabras. Por las tardes caminabas hasta la capilla del pueblo. Ya no me importaban las miradas. Ya no escuchaba los murmullos. Sabía quién era. Sabía lo que había vivido. Sabía que, a mi manera, había cumplido el propósito más sagrado. Amar. Amar sin condiciones. Amar sin garantías. Amar aunque doliera. Me arrodillaba en el banco de siempre. Cerraba los ojos. Y hablaba con Dios como con un viejo amigo. No pedía nada. Solo agradecía. Por la vida. Por las heridas. Por los milagros invisibles que habían tejido mi historia. Y a veces, entre susurros, recordaba al camionero, aquel hombre de sonrisa torcida y manos ásperas que me había rescatado del abismo y sin saberlo me había dado el mayor regalo de todos. No lo odiaba, no lo juzgaba, no lo olvidaba. Era parte de mi camino, parte de mi aprendizaje, parte de la infinita red de amor y dolor que me había convertido en quien era, porque entendí, con la sabiduría que solo da el tiempo, que todo, incluso lo que duele, tiene su lugar en el gran tapiz de la vida. Todo suma, todo enseña, todo transforma. Así, viviendo mis días entre libros viejos, panes tibios, cartas escritas a mano y oraciones susurradas al viento, encontraba la paz. La paz que no depende de lo que se tiene o se pierde. La paz que nace de saber que en este pequeño rincón olvidado del mundo, mi vida había tenido sentido. Había sido luz, aunque solo fuera para un alma. Y eso, lo supe entonces, era suficiente. Más que suficiente. Las últimas estaciones pasaban suaves, como un susurro. Las mañanas eran lentas y frescas. Las tardes, tibias y doradas. Las noches, colmadas de estrellas como semillas de promesas olvidadas. Mi cuerpo, cansado pero fiel, seguía moviéndose con la lentitud digna de los árboles viejos. Mis manos, endurecidas por el trabajo, aún encontraban ternura en las cosas simples. En un trozo de pan caliente, en una taza de té humeante, en el roce de una manta tejida a mano. Cada domingo caminaba hasta la capilla, mi bastón golpeando el suelo con un ritmo sereno. Ya no pedía milagros, ya no buscaba respuestas. Solo me sentaba allí, en la penumbra dorada, respirando, recordando, amando en silencio todo lo vivido. Mateo venía a verme cada vez que podía, siempre con una sonrisa en los labios, siempre con el brillo de la gratitud en los ojos. A veces llegaba acompañado de Clara, ahora su esposa, dulce y fuerte a su manera. A veces venía solo, trayendo consigo la risa de sus propios hijos, que correteaban por el patio, trepando al viejo olivo torcido. En esos días, la casa vibraba de vida. Y yo me sentaba en mi silla de mimbre, el corazón rebosante de un amor tranquilo, viendo cómo el círculo se cerraba de la forma más hermosa. Un día, mientras bordaba al sol, Mateo se arrodilló frente a mí. «¡Mamá!», dijo,
con la voz emocionada. Todo lo que soy, todo lo que tengo, es gracias a ti. Acaricié su cabello, como cuando era pequeño, y sonreí. No, hijo mío, le respondí, susurrando como quien revela un secreto antiguo. Es gracias al amor, el amor que nunca se rinde, el amor que perdona, el amor que construye donde otros destruyen. Le conté entonces, por primera vez, toda la verdad, sobre su padre, sobre mi soledad, sobre las lágrimas derramadas en silencio, no con amargura, no con reproche, sino con la paz de quien entiende que incluso las heridas más profundas florecen si se riegan con esperanza. Mateo me abrazó largo rato, sin decir palabra, y en ese abrazo supe que todo estaba bien, que mi historia, con todas sus luces y sus sombras, había encontrado su sentido, que al final no importaba quién nos había fallado, no importaba quién se había ido, importaba lo que habíamos elegido hacer con el dolor, importaba el amor sembrado a pesar de todo, importaba la fe redescubierta en la simplicidad de cada día. Cuando cerraba los ojos por las noches, sentía la vida correr aún por mis venas, sentía el eco de los pasos de Mateo, el aroma de los panes horneados, el calor de los abrazos robados al tiempo. Sentía que no había vivido en vano, y supe que, cuando llegara mi hora, partiría en paz, con el corazón ligero, con el alma limpia, con la certeza luminosa de que el verdadero milagro no está en evitar el dolor, sino en transformar cada herida en una semilla de amor, y eso permanecería para siempre. A veces, el amor nos lleva a los abismos más oscuros, nos arranca la piel, nos rompe los huesos invisibles del alma. Pero si en medio del dolor elegimos amar de nuevo, si nos atrevemos a confiar, si nos rendimos a la fe ciega de que todo tiene un propósito más grande que nosotros mismos, entonces resucitamos. Yo amé. Amé con el cuerpo, amé con las lágrimas, amé con la carne y con la fe. Fui traicionada, sí. Fui abandonada, sí. Pero nunca dejé de creer. Dios, en su infinita sabiduría, no me quitó el amor para castigarme. Me enseñó que el verdadero amor no se mide en permanencias humanas, sino en la semilla eterna que dejamos en los corazones. Mi hijo fue esa semilla, mi fe fue esa semilla. Y en cada lágrima caída sobre esta tierra dura, Dios sembró una flor de esperanza. Hoy, al mirar atrás, no siento rencor, siento gratitud. Gratitud por el amor que conocí en brazos imperfectos. Gratitud por el hijo que nació de una pasión prohibida. Gratitud por cada noche solitaria en la que Dios me sostuvo en su abrazo silencioso. Porque aprendí que amar no es una debilidad. Amar es el mayor acto de fe. Y que cada herida llevada con amor es una oración que llega al cielo, envuelta en sangre y en gloria. Hoy sé que no fui abandonada. Fui elegida para amar sin condiciones, para ser testigo del milagro que florece en medio de la ruina. Hoy sé que Dios no me castigó, me bendijo. Y así, mi alma, rota, remendada, iluminada, sube cada noche como un susurro dulce hacia el cielo, llevando un único canto. Gracias, Señor, por todo lo que diste, incluso por lo que parecía perdido, porque en ti nada se pierde, todo se transforma en amor eterno. Gracias por acompañarme en este viaje de amor, fe y redención. Si esta historia ha tocado tu corazón, suscríbete, comparte tu sentir y acompáñame en nuevas historias donde el dolor se convierte en luz y donde el amor, cuando es verdadero, nunca muere. Hasta pronto, en el lugar donde los corazones rotos se encuentran para sanar.